Le troisième jour, il y eut une noce à Cana de Galilée. La mère de Jésus était là. Jésus aussi fut invité à la noce, ainsi que ses disciples. Le vin venant à manquer, la mère de Jésus lui dit « Ils n'ont pas de vin. » Jésus lui dit « Que me veux-tu, femme? Mon heure n'est pas encore venue. » Sa mère dit au serviteur « Faites ce qu'il vous dira. » Or, il y avait là 6 jarres de pierre pour les purifications des Juifs, contenant chacune 2 ou 3 mesures. Jésus dit au serviteur « Remplissez d'eau ces jarres. » Dans ma gueule de bois, j'ai tourné 7 fois ma langue. Je suis issu gens qui n'étaient pas du genre sobre. On compte que Jules a tété au jus d'octobre. Mes parents ont dû trouver au pied d'une souche, et non dans un chou, quand c'est gens plus ou moins louches. En guise de sang, aux noblesses sans pareil, il coule à mon cœur la chaude liqueur de la treille. C'est un mot qui nous vient de province, mais qui ne veut rien dire à Tulle ou Château. Mais au cœur de Paris, je connais quelques presses qui sont selon les heures archanges ou loup-garou. L'ivresse n'est jamais qu'un bonheur de rencontre. Ça dure 1 heure ou 2, ça vaut ce que ça vaut. Qu'il soit minuit passé ou 5 heures à ma montre, je ne sais plus monter que sur mes grands chevaux. Ivrogne. Cela veut dire un peu de mes 30 ans pour une île au trésor. Et c'est entre Pigalle et la rue des Abbesses que je ressuscitais quand j'étais ivre-mort. J'avais dans le regard des feux inexplicables et je disais des mots 100 fois plus grands que moi. Je pouvais bien finir ma soirée sous la table. Ce naufrage, après tout, ne concernait que moi. Le vin est semblable à l'homme. Comme lui, nous ne savons jamais si nous devons l'admirer ou le mépriser, l'aimer ou le haïr, ni de combien d'actions sublimes ou de forfaits monstrueux il est capable. Aussi, ne soyons pas plus cruels envers lui qu'envers nous-mêmes, et traitons-le comme notre égal. De Baudelaire, le vin du solitaire. Le regard singulier d'une femme galante qui se glisse vers nous comme le rayon blanc que la lune onduleuse envoie au lac tremblant quand elle y veut baigner sa beauté nonchalante. Le dernier sac d'écus dans les doigts d'un joueur, un baiser libertin de la maigre Adeline, les sons d'une musique énervante et câline, semblable au cri lointain de l'humaine douleur. Cela ne vaut pas aux bouteilles profondes les baumes pénétrants que ta panse féconde. Garde au cœur altéré du poète pieux, tu lui verses l'espoir, la jeunesse et la vie, et l'orgueil ce trésor de toute gazerie qui nous rend triomphants et semblables aux dieux.
peuple serait ivrogne, car je punirais sans vergogne les ceux qui marcheraient trop droit. J'aurais deux ministres suaves, chargés tout naturellement de l'unique département de mes cuisines et des caves, des vignerons près de soldats. La seule et superbe consigne étant de cultiver la vigne aux quatre coins de mes états. Ils avaient de très belles vignes dont le vin loyal et rosé était couleur de leur baiser. Leurs 20 ans furent doux et dignes, puis champ par champ, pièce par pièce, dans le sol de pierre à fusil, la vie est morte de vieillesse, et le beau temps est mort aussi. Il n'y a plus de vin dans le cellier, il n'y a plus d'amour sous l'oreiller, mais jette une souche la vieille, une flamme rose en soleil, leur âtre et leur cœur de janvier, leur âtre et leur cœur de janvier. L'esprit du bon vin qu'ils révèrent s'en vient pour flamber encore parmi le feu de sa maman, comme il a flambé dans leur verre, leur passé sur leurs lèvres pleines, brûla de pouvoir préciser si ce qui s'envole de même est un mot ou bien un baiser. Athénée, qui était un chroniqueur du IIIe siècle, a écrit par exemple des propos notables dans lesquels, tu vois, on lit je ne prépare que 3 cratères aux gens sensés. Les cratères, je suppose que c'est des vers en forme de... Hein? Oui. Oui. Je ne prépare que 3 cratères aux gens sensés. L'un, de santé, celui qui boivent en premier. Le deuxième, d'amour et de plaisir. Le troisième, de sommeil. Celui-ci bu, ceux qu'on appelle les sages rentrent chez eux. Le quatrième n'est plus nôtre. Il est à l'insolence. Le cinquième au cri, le sixième aux railleries, le septième aux yeux pochés, le huitième à l'huissier, le neuvième à la bile, le 10e à la folie. C'est celui-là qui fait trébucher. Athénée. C'est beaucoup de vin, même pour 2 paysannes. Moralement, voici comment on peut graduer les bonbonnes. Juste au-dessous de l'épaule de la première bouteille, conversation sérieuse et concentrée. 5 cm plus bas, souvenirs doux et mélancoliques. 8 cm en dessous, amours anciennes et flatteuses. 2 cm de plus, amours anciennes et amères. Fond de la première bouteille, tristesse générale et sans raison. Épaule de la seconde bouteille. Sombre abattement, impiété. 2 doigts plus bas, un chant de mort ou de désir. Encore un pouce, toutes les chansons qu'on connaît. La graduation s'arrête là, car les traces s'effacent alors, et il n'y a plus de certitude. Désormais, n'importe quoi peut arriver. Steinbeck. J'ai quelques jours dans l'océan, mais je ne sais plus sous quels cieux jeter comme offrande au néant tout un peu de vin précieux qui voulut ta perte au liqueur. J'obéis peut-être au devin, peut-être aux soucis de mon cœur, songeant au sang, versant le vin. Sa transparence accoutumée, après une
rose fumée, reprit aussi pure la mer, perdu ce vin, ivre les ondes. J'ai vu bondir dans l'air amer les figures les plus profondes. Quand le train partira, remplis ton verre de vin, n'agite pas la main, ni ton mouchoir, ni ton ombrelle. Quand le train partira, remplis ton verre de vin et lance vers le train dont chantent les ridelles la longue flamme du vin, la sanglante flamme du vin, pareille à talent, et partageant avec elle le palais, la couche de tes lèvres, de ta bouche. Quand le train partira. Dans le règne végétal, la vie nous rend intelligible ce qu'est la véritable saveur de la terre. Quelle fidélité dans la traduction! Elle ressent, exprime par la grappe les secrets du sol. Le silex, par elle, nous fait connaître qu'il est vivant, fusible, nourricier. La craie ingrate pleure en vain des larmes d'or. Un plant de vigne, transporté par-delà les monts et les mers, lutte pour garder sa personnalité et parfois triomphe des puissantes chimies minérales. Récolté près d'Alger, un vin blanc se souvient ponctuellement depuis des années du noble greffon bordelais qui le sucra juste assez, l'allégea et le rendit gai. Et ces xérès lointaines qui colorent, échauffent le vin liquoreux et sec qui mûrit à Château-Chalon, au fait d'un étroit plateau rocheux. De la grappe brandie par le cep tourmenté, lourde d'agates transparentes ou bleue et poudrée d'argent, l'œil remonte jusqu'au bois dénudé, serpent ligneux coincé entre deux rocs. De quoi donc s'alimente par exemple ce plan méridional qui ignore la pluie, qu'un chambre de racines retient seul suspendu? La rosée des nuits, le soleil du jour y suffisent. Le feu d'un astre, la sueur essentielle d'un autre astre, merveille. Sur un rivage méridional, on me garde un chapelet de rondes dames Jeanne clissées. Une vendange les gorge, la vendange suivante les trouve vides et les remplit à son tour. Ne dédaignez pas, détenteurs de fines bouteilles, ces vins à courtes échéances. C'est clair, sec, varié. Cela coule aisé du gosier au Rhin et ne s'y arrête guère. Encore qu'il soit de tempérament chaud, nous ne regardons pas là-bas si la journée est torride à une grande pinte de ce vin-là qui délasse et laisse derrière lui un double goût de muscat et de bois de cèdre. Je pense qu'en effet, il y a du vin de femme. Un jour l'enfant de Citer, panier serpette en main, s'offrit à Bacchus pour faire la cueillette du bon vin. Bacchus reconnut le traître, assez-vous beau vendangeur, je vais vous faire reconnaître comme on traite d'imposteur. La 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 la. Vite, vite, que l'on mette dans la hotte l'étourdi, qu'on le portait, qu'on le jette dans la cuve tout brandi.
la sentence s'exécute, mais le pauvre Cupidon fut baigné dans la minute, des pieds jusqu'aux menton. Il fut enfin, mais il reste, dans le vin dont il sortit, certaine vapeur funeste qui fait que l'on s'attendrit. La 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 la. Assez de ce vin, sans doute, qui ristoue sans ce jour. Je n'en ai bu qu'une goutte, et mon cœur brûle d'amour. Assez de ce vin sans doute, qui ristoue sans ce jour. Je n'avais vu qu'une goutte, et mon cœur brûle d'amour. La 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 la, la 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 la, la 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 la. Mon verre est plein d'un vin, trembleur comme une flamme. Écoutez la chanson lente d'un batelier qui raconte avoir vu sous la cheveux verts et longs jusqu'à leurs pieds. Debout chanter plus haut en dansant une ronde, que je n'entende plus le chant du batelier, et mettez près de moi toutes les filles blondes. Ce nectar délicieux, buvons, buvons à qui mieux, c'est un secret merveilleux pour être toujours joyeux, toujours joyeux, toujours joyeux. Aristote fit de même, il fournit plus d'un dilemme, puisé dans ce jeu charmant. Et chaque jour sa logique, où est dans une barrique le fin d'un argument. Voluptueuse Épicure, tu n'as connu la nature que dans ce jus si divin. Aussi ton noble génie médit sa philosophie dans l'amour et dans le vin. De ce nectar délicieux, buvons, buvons à qui mieux, c'est un secret merveilleux pour être toujours joyeux, toujours joyeux, toujours joyeux. Le vin est un liquide rouge, sauf le matin quand il est blanc. On en boit 10, on boit 20 coups et blanc. Quand on nana, trop but au bout rouge. Buvons donc le vin rigolo, blanc le matin, rouge à la brune, qu'il fasse clair de soleil, clair de lune. Nous souffrons de l'eau, nous souffrons de l'eau. Hydropathe, chantons en chœur la noble chanson des liqueurs. Hydropathe, chantons en chœur la noble chanson des liqueurs. Bourgeois dans les biens, il est 4 heures et tout va mal. J'ai un peu sommeil, un peu faim, l'on danse comme des pantins lorsque Satan conduit le bal. Je devrais Chambertin vous avouer que je suis qu'un mot composé qui décompose, c'est encore à peine si j'ose compter les 20 doigts de mes mains.
opposé à celui du millésimé, vin qui fait tourner les esprits. Esprit en déclin, le cerveau battant à l'étroit, endigué par de lourdes tempes, il ronge si ses rampes, braquant les yeux, crispant les doigts. Je brille Chambertin, sous affalé perdu rendu. J'ai bu mon verre après la lit, j'ai vécu jusqu'après ma vie. Demain nous n'existerons plus. Demain nous n'existerons plus. Bourgeois, dormez bien. Le temps, sans serveuse et sans vin, c'est rien. Sans les mélodies de la flûte, c'est rien. Plus je regarde les choses d'ici, et plus je me dis, sans les filles et sans le vin, c'est rien. Hayam, si tu as du vin, trouve-toi bien. Près d'une jolie ajout de tulipes, si tu es assis, trouve-toi bien. Puisque la fin des affaires du monde, c'est rien, dis rien à ce rien. Puisque tu vis, trouve-toi bien. Ils disent tous, il y a même un enfer. Le cœur ne doit pas s'émouvoir. Si tous ceux qui boivent et font l'amour étaient de l'enfer, alors demain le paradis, comme le creux de ma main, serait désert. Voilà l'orchestre, voilà du vin, que je puisse crier « Vive le matin !» Qu'il est beau le sort de celui qui pense à remplir son verre de vin de bon matin. Sur terre, il y a 3 choses